أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خشكو برا البراهية يفيامش خدي تعالى أوه رب العالمين مودي بابت مو كسو كارت ما هر کسکی حق سر مهبی تم دعا بکی یا ربی تو همیاش اهل رحمه خواه حساب بکی یا ربی بلا و نخوشی و مصیبت دوی دنیایش ریکاوی دیر بیخه یا ربی خوشی و راحتی و تناهیه پرسقوی و ذریتاوی بکه یا ربی اوی بلای و اوی مصیبت سر جهان خراک راکه جارا کاری خوشیه و راحتیه و امناهیه پیخ دل جهان دا و خلکی خراک دا یا ربی هر کسی کشمه برف رحمته و جهاد برحمه خلق بك اهل بحشت حساب بك یا ربی بزیترین وقت سلامتی بو نساخت مفرک بزهری نوت نف کس و کارتوان دا بساخی و سلامتی یا ربی تو بری مهم یابده قنجیه و چاکیه و باشیه و مجگونه و معصیت دیر بخی. یلی خشک برا بری هیامکی کابرایکی تلفونک بو من کرد. طبعا تشتكي قالك سيرنين احتماله. كابرايكي تلفون كر قلتي والله اس هاد بوم اش الينوي شيكاغو واندرا هاد بو فيري. قلت والله اس مروفكم طبعا امريكيه خلكي ويري شنو طسي وري الكردستاني يعني خزمتها هزرو بيريت خد كتن ويفيلي كرديه كا وكي يا منو تبوي ادمه ملزاخو واندرا وكي يعني او اكسن زاخويا هي كابرا اوش نوتوسي ور الويري قلتي از الجل. Munezemekê şûrkem ku xizmeta pertûka pîroz yanî El-Kitab el-Muqeddes. Kabira ji vî welatî ji van xweşiya xereka yê xwe dide rexekî. Ew hizir û bîrê wî heyîn eger rast bin eger xelet bin. Bes însan wextê hizir û bîr hebin û bîr û bawer hebin hemî tişta da dê bû ket. Kabra ev tiştê dixweşî û rehetî, ev xestê vêrê û înternêta vêrê û kehreba vêrê weka çi tiştê xweş te di vî welatî de hey li welatê de ne ew yê çûyî xizmeta hizir û bîrê xwe biket û hizir û bîrê xwe di nav xelkî de belave biketin. Ji bilî hin dest nabêjin rast e dirist e çi tişt e bes sehkê hîmmeta vî mirovî û bil miqabil di xutba çûyî de Me behsê hindê kir ku însanê bisilman divêt nasnama xwe biparêzît. Fi'l û kiryarêt xwe biparêzît, bizanît ew kî ye, çi bîr û bawer hene. Wan tişta me negot nîşa dinyayê xire û ferz e ser me wek misilman em nîşa cîhanê xirekê bideyn. Bes em bişên mal û eyalêt xwe biparêzîn. Yekî ji kamenta biraderekî Xwedê Teala înşallah me hemiya bi hîdayet bînin û berê me bide te başiya. Birayekî ezîz gotî Xudanê xwe van hizr û bîra tu li vêrê çi dikeyî here Siûdiya Erebî. Sehkê ferqî di mabeyna her duka de. Me'l-ilm Xwedê Teala menhecekê bo te hinartî. Qur'anekaş serbanê esmanê heftê bo pêxemberê te hatiye xarê. Vî dînî û bi vê Qur'anê û vî pêxemberî Xwedê Teala tu yê ezîz kirî û baştirîn ummet firê kir. Bes çiku min û te ev menhecê hêla û me da pişt xwe em çûyne kîrê. Û sehkê vî mirovî van hizr û bîra yê çîtin û xizmeta wan hizr û bîrê xwe diket. Erê birayê ezîz ez û tu li kîrê ne. Em çi dikeyn? Em çi vet mijîlên? Kabira ji 93 heta nike hisêb bike ve çend? 28 sal. 28 sal e nav me de xizmeta hizr û bîrê xwe diket. Ez û tu gelekî ji me noto êkê û noto sêyê û noto pêncê û du sala çendê tu hatiye vêrê tu çend xizmeta wan hizr û bîra dikey ew ê te heyn. Ev e xir bo eger min hizra dixat hindê de dikir min gotî bo çî ev şikestine me di hemî tiştê di xwe de yê hey. Wek netewe, wek ayîn ev şikestina me hey ji çi hatiye? Bo çi em hosa şikestîne daîmen? Bo çi em her li dîf hindek reng û denga çîn û li dîf heqîqetê de nagerhîn? Însan bi zivirî teve sehkê divêje ji ber hindê gelê xişkibra revîn û şikestin ji waqi'ê xwe ew musîbet e. Ne musîbet e tuşkê, ne musîbet yani berê xedê şerê Bedrê de Bisilman serkeftin, şerê Uhudê de şikestin. Bes ew şikestin bo xwe mifa jê dît. Sulhul Hedeybiye hemî sehaba digote Pêxemberî aleyhissalatu vesselam Umerî ve. Ha digotî çawa dê dilletê qebîl keyn, çawa dê ser şûriyê ser xwe qebîl keyn ya Pêxemberê Xwedê Teala. Em eger bimrîn em şehîdîn û eger bimînîn ser kevîn ew ewa Xwedê Teala gotî dê boçî xwe şikênîn, boçî dê xwe çemînîn. Bes ew ew tîfaqî ye, ewa bisulmana xireka hizrê dikir, şikestine izzet bû bo Îslamê û bû sebeba fetha Mekkehê. Evrûke boçî ev şikestine di nav me de ye û kê divêt em hosa şikestî bîn heta em ji bîr û bawerê xwe pirevîn. Em ji bîr û bawerê xwe pirevîn û bîr û bawerê rast û yê dirist û ku xweşî û rehetiya dinyayê û ya qiyametê bo te bi dest ve bînîtin. Û kabira ser rêkê ku min û te bîr û bawerê te ku ew rêk ya munherif e û ya xelet e û çi mifay bo te di qiyameta te de nîne û ne dinya te de. Kabira misteid e 28 sala jiyana xwe terxan biket bi wê xeletiyê û ez û tu misteid nebîn çend saeteka ji rojê xwe bo vê rêka hosa pîroz û mubarek insan biket. Xwedî Teala we'dî dide te min û te. Bêjît welîllahîl îzzetü ve lîresûlîhî ve lîlmu'minîn. Îzzet û serkeftin bo Xwedê Teala ye û pêxemberê wî bo îmandara ye. Îzzet û serkeftin dê bi wan bîtin. Ji ji ber hindî Xwedê Teala dibêjte me, Wela tehînû wela tehzenû ve entumul e'lewn în kuntum mu'minîn. Bîr û bawerên ew ê ummeta radigirin. Bîr û bawerên ew ê ummeta radigirin. Ev rûke ew waqi'ê tu tê de wek netewe çiku bîr û bawer xelkî bi wan hizr û bîra ew ê hatine gotin neman. Çiku bo tîcaret û bizniz xelkî divêt nasnama xwe jî ji dest bide. Temennayê diket ku ew ew ê dihî dijmin bû, durind bû, bijît xwezîka ew bû ne eve bû. Ew ê ezmanê te diaxivin. Çiku bîr û bawer neman. Dîn jî eger ew bîr û bawerê durist nebin û ser wî esasê rast nebîtin, ah dê hû lê hête. Ji ber hindî gelî xişk û bira, Pêxember aleyhî selatû weselam min û te agedar ket û min û te hişyar ket û ev axiftinê ez bi wî birayê ezîz dibêjim û bo hemî xişk û birayêt xwe û bo xwe bi xwe jî şîreta pêxemberî aleyhî selatû weselam li me hemiya dibêjîtin yûşeku en tedaa aleykumul umemu min kulli ufiq kema tedaa'l ekeletu ala qis'atiha. Gotî wexte dê hêt hemî ummet dê bi ser hewe da hên û girin her wekû çawa wextê mirov mezûmatekê danît û xwarinekê danîtin û herî kêş rexê xwe ve kevçikê xwe û sênîka xwe dibete ber wê xwarinê û bo xwe dikete tê de dibêjît hosa dê hên. Qulna ya Resûlallah emin qilletin yewmeidin Sahaba pisyara pêxemberî kir. Yanî hûl me pêtehe, cîhan xir li me kom bît û em wekî berxekê bijartî bîn û herêkê bo xwe parçekê ji me jê veket, erê em gelekî dikêmîn tu wî wextî de bisulman gelekî dikêmin, lewa hûlê tênehe, qale la entum yewmeîdin ketîr, ne wê rojê hîn gelek in. Milyaran e em evrûke. Musulman evrûke li cîhanê bi milyaran e. Welakîn tekûnûne guthaen ke guthaîs seyl. Yanî hê rast e hîn boş in û hîn gelek in. Bes çawa ew peqîşk û ew kefa ser avê hîn wekî wê ne. Yanî nav musulman în. Bi hewîye, nasname, dey babêt me, bi hindê me ev îslam e. Wekî çawa min navê xwe yê ji babê xwe wergirtî. Wesa Min ew dîn jî yê ji wî wergirtî. Bê ez bizanim îslam çi ye, bê ez bizanim dîn çi ye, bê ez bizanim heq û batil çi ye. Aha ji ber hindê dibêjîtin tekûnûne guthaen ke guthaî seyl yenze'ullahu l-mehabete min qulûbi edûwikum ve yec'elu fî qulûbikum l-wehn. Dê wel heweket ew tirsa dilê dijminê te we da ji hewe namînîtin. Ve yeqe'u fîkumul wehn. Qulna ve mel wehnu ya Resûlallah. Nezanî wehn çi ye. Gotî çi ye wehn ya Pêxemberê Xwedê Teala? Qale hubbud dunya ve kerahiyetul mewt. Hejîkirina dinyayê û ji mirinê Bi dîr kevin, ji mirinê bitirsin. Ah eve ye se wehn. Hubbu dunya, xweşiya, hejikirina dinyayê û xweşî û lezetê dinyayê de. Ve kerahiyetul mewt. Yani kes nîne heş mirinê biket. Hemî însan ji mirinê ditirsin û ji mirinê direvin. Ne behsê hindê ye Pêxemberê Esas. Kerahiyetul mewt yani çi? Wextê ez zulmekî dibînim. Wextê ez xedrekê dibînim. Wextê ez xiyanetekê dibînim, wextê ez bêbextiyekê dibînim, wextê ez bêwijdaniyekê dibînim û xwe bêdeng kem, ev ye kerahiyetil mewt. Evrûke tu welatê min û te de û tu hemî welatê musulman û hemî erda wextê tu zulmekê dibînî, te'dayekê dibînî, ez bê madem ez tê de nînim min şûle pê nîne bila dinya xirt sojî. Madem ez û mala xwe parastîne min şûle bi kesekê nîne. Madem ratibêt min ê tên bila xelk hemî birsîtin û bimrî tu ji birsa de. Madem ez ê ciyê çi ah eve ye kerahiyetil mewt. Yanî tu newêrî heqî bibêjî, tu newêrî rastiyê bibêjî, tu zanî sebebê vê axiftinê îhtîmale bîte serê te, îhtîmale bîte mala te, îhtîmale hemî tişt bi serê te de bihên. Evrûke li hemî cîhana misilmana wesa nîne. Eke tu rabî axiftina heqiyê bibêjî, sera vê axiftina heqiyê. Tu sizayê xwe naxwî. Eger tu bi heqiyê birawestî bêjî ev e zulm e, ev e xedr e, ev e xiyanet e, ev e te'dayî ye, tu baca wê axiftinê nadey. Ah ev ye hubbu dunya. Ne dê dinyayê tefzîl kem, ez ê parastî bim, mala min ya parastî bît, eyalê min yê parastî bîtin, min şûle pê kî diket bila biketin. Ah ev ye hubbu dunya ve kerahiyetul mewt. Ah ji ber hindî gelî xişk û bira, wextê Xwedê Teala wesfa vê ummetê diket, û ev ummete hosa nîne û nabît ya hosa bît. Wextê yê hosa bît, ah dê ev înhîzame, ev şikestine dê kefte tê de. Ji ber hindî Pêxember Xwedê Teala wesfa vê ummetê diket. Bêştî kuntum xeyra ummetîn uxricet linnas. Hîn baştirîn ummet in. Bo cîhanê xirekê derketîne. Bi çi muwasefat? Başiya me ya çi ye? Bes çi ku navê min Musulman e, bes çi ku ez dibêjim eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resûlullah ne, ne bes ev e, ne bes çi ku min ev nasname wê. Xwedê Teala bêjîtin te'murûne bil me'rûf ve tenhewne anil munker. Her tiştekê baş hîn berî xelkî bidenê. Hîn biken û berê xelkî bidenê. Û her tiştekê xirab hîn beramberî wê xirabiyê rawestin û xwe jê bidene paş. Eve ye muwasefatê di vê ummetê ku baştirîn ummet e, divêt ah eve bin. Wekî Suret Ali İmran de Xwedê Teala vî tiştî dibêje bêje ji ber hindê egerekê mezin bo serkeftine her ummetekê başiyê di mabeyna xwe de belav bikin. Çaksaziyê di mabeyna xwe de belav bikin. Başî di mabeyna me de hebît û xweş xirabiyê û guneh û mesiyeta dîr bêxin ew dibîte sebebê hindê. Ji ber hindê Pêxember eleyhisselatu vesselam min û te hişyar ket û dibêjte me îza tebaye'tum bil'îne ve radîtum bizzer' ve ittebe'tum eznabel beqer ve terektumul cîhad sallatallahu aleykum zullen la yenze'hu ankum hetta terci'u ila dînikum. İnsan eger bû egerê hindê bi dîf ticaretê û xweşî û lezzetê û bax û bîstana û heywanet û yanî ew tiştê xweşî û mal û milkiyetê dinyayê وتركتم الجهاد في وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه عنكم. جهاد يعني هر تشتكي باش تو بري خلكي بدي هر تشتكي خراب تو خلكي جي دير بيخي هذا جهاد جهاد نفسه خوب كي كو باشيه بكي وخرابيه نكي والخلكي خوب كي باشيه بكت وخرابيه نكت اه اوه پیغمبر عليه الصلاه والسلام بيشتما بكت Eger we nekeyn dê çi li me hêtin? Bêjî Sallallahu aleykum zullen la yenze'hu ankum hetta terci'u ila dînikum. Dê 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 şikestinek. Şikestinek dê kevte nav hewe da. Ev şikestina evrûke. Eger êk bêjte me evî tiştî biken hişyar bin yê baş e. Evî tiştî xwe jê dîr bêxîn. Kara Tulkî li esrî jî, tu hêşta li esrê hecerî, xelk çû serbanê heyvê, Tulkîrê yî, here li Cezîra Erebiyê bijî, here li filan erdî bijî, birayê ezîz, Tulkîrê yî, Tulkîrê jî, sehke xwe tu berevkîrê ve çî, rêka te dî mahîka wê kîrê ye. Jiyana te dê heta kengî çît, sehke eyalê te dê berevkîrê ve çin, dî mahîka te kîrê ye. Tu sehke xwe pîçekî rawesta û hizra xwe bike. Pîçekî rawesta û hizra xwe bike û sehkê berevkîrê ve çî. Digihye kîrê, dîmahika te li kîrê ye. Ew nasnama te hey, wek netewe û wek dîn, wek bîr û bawer, dê bo xweparêzî an ne? Dê bo eyal û zurriyeta xwe hêlî an ne? An dê berze bî? Sehkê ji ber hindê daimen Quran behsê exlebiye û ekseriye naketib başî çi cara. Xwedê Teala ve ekseruhum lil heqqi karihun wek nimûne. Ha? Axleb xelk heş heqiyê naket heqiya Teala. Bo şukrê ve qelîlun min ibadiye şekur. Kêm in. Ew ê xwer ber ni'metê Xwedê Teala û şukra xwe ni'metê Xwedê Teala dikin. Daimen Xwedê Teala methê kêma yanî ew ê kêm ser heqiyê û ser başiyê ah ew e. Tu ne sehkê axleb xelk berevkîrê ve çît. Tu sehkê ew rêk ya rast e an ne. Ya dirist e an ne. Vêca ji ber hindî gelê xişk û bira. Wextê Musa aleyhisselam li gel qewmê xwe mane ev çîrokiyet Qur'anê Xwedê Teala digotîne me ev Jiyana pêxembera eva di Quranê de bo me gotî Xwedê Teala bîrhatineke bo min û te. Da em nekevîne tu wan xeletiya de ew ê ew ketîne tê de. Ji ber hindê Xwedê Teala behsê Mûsa û qewmê wî diket. Bijît qala Mûsa li qewmî isteînû billah. Wasbiru innel arda lillah yurithuha men yeşâ'u min ibadihi vel aqibetu lil muttaqîn. Bo evê teqwadar e, ewê xweş xeletiya parêzî, ewê dîvbaşiyê û qenciyê çît. Ah aqîbeya wî ye, dîmahîkiya wî ye, serkeftin her dîmahîkê dê bo wî bît, çi dinyayê bît, çi di qiyametê de bîtin. Însan tivê tê bi sebir bît, yê bi tehemmul bît. Ez zanim rê geleka nexweş e. Bes ji ber hindê jî Xwedê Teala dibêjît innema yuweffe sabirûne ecrehum bixeyrî hisab. Ya vekiriye akaunta wan ya meftûh e. Unlimited e. Ça evrike hinde planê telefonê dibêjte te data unlimited e, texting unlimited e, ka tu çend taxivî li wêrê hemî tişt unlimited e bû de hindî tu hez bikey dê key çi tiştê te vê dê bû te hebîtin. Çiku te sebr li ser nexweşiyê girt. Te sebir li ser wê tengaviyê girt. Aha ji ber hindê birayet ezîz divêt em hişyar bîn. Ji ber hindê jî her qewmê Musay wextê ev tişte gotê çi gotê qalu ya qalu udîna min qablu en te'tîna ve min ba'di ma ci'tena qala asa rabbukum en yuhlike aduwakum ve yestaxlifakum fil ard feyanzur keyfe te'melun. Ya Musa berî tu nehey em ê di nexweşiyê de bûn, bindestî de bûn. Zulm û tedayî li me dihate kirinê. Û nîke tu hatî jî her nefsa tiştî ye. Ya, yanî bes sebrê û bênfirehiyê Mûsa dibêjte. Dibêjte esa rabbukum en yuhlike aduwekum. Dê dijminê hewe ji bin çît. Û dê hîn cihê wî girin. Feyenzur mada. Dê sehketê ka çi kiryara hîn dikin. Evrûke ez û tu jî gelî xişk û bira Xwedê Teala sehkete min û te. Ew birayê ezîz. Sehkete min û wî, yê twekî min û yê twekî wî ka em dê çi keyn di vê dinyayê de. Em, ew rolê me hey, ew dewrê me hey, em diristayî cihbecih tînîn an na, a ew ya giring e. A ji ber hindê gelê xişk û bira. Wextê mirov mêjûyê dixînîtin. Sehketê ev bisulmane. Kiteka kêm dinyayê û cîhanê di wê Qureyşê de, wê cezîre hemiya dijminatiya wan dikir. Ve iz zâgatul kulûb Xwedê Teala dibe ve belagatul kulûbul henacir. Yani welê hat wekî tu dibêjî dilê min min gotî ha hadê singê min derke ve belagatul kulûbul hen wesa xwe diquta min gotî dilê min yê hefka yê gewriya min detin. Husa bi quwet ve belagatul kulûbul henacir. A heta wê derecê Heta yeqûle Resûl, Pêxember, û ew kesê ti îman, meta nasrullah, kengî dê ji vê tengaviyê derkevî. Heta îze steyese Rusul, gihte wê merhelê, ev hemî îmtîhana bo min te, sebr û tehemul dê me hebîtin an ne. Aha ji ber hindê ez dibêjim me xwe, bîra xwe û hewe û wan birayê te ezîz, ew ê ti rêkî li ber wan berze bûy, şêlî bûy, tarî bûy, baş dinyayê nabînin ka berevkîrê vê çi. Ez bê hişyarî xwe be. Sehke xwe tu li kîrê yî. Ev zerîbe ne bes ez û tu dê deyn. Dê eyalê min û te jî det. Dê zuriyeta min û te jî det. Û em hemî dê sibehî li pêş heman bîn dinyayê de berî qiyametê. Paşik çi bikeyn? Nefere muracea hesabatê xwe bikeyn sehkeyna xwe. Em li ser rêka diristîn an ne? Rib'î ibn Amir êkiş eskerê bi sulmana. Çîte def Rustemî. Îzzeta Îslam wextê tu misilman bî, bîr û bawerê te dirist bin, îzzeteka mezin te ya hey. Dinya xirb dijî te bî te xem pê nîye çiku Xwedê Teala yê li gel te. Gotê hewa xêr e. Heke hewa hinde zêrî divên herê kêşa dê çend zêraka deyne herine malê xwe ve. Ruse Ereb Cezîra Erebî bi hindê ya merûf bû, çûne ser eşîretê êkûdû, talanê êkûdû. Wekî li dev me te mêjû ya me jî. Hera sehke filan eşîretê û goyê xwe bi dest tiranê Kurdî yê berê, filan çûne talanê filan kesî û filan kesî tala ew bû tebîeta menteqê. Heke hewa mal û dinya divêt em herî kêşewa çend zêraka deyne ewe herine malê dixwarin nexwarê. Bes îzzeta Îslamê wextê te dirist zanî, rêka te kîşke, Rib'î ibn Amir çi gotê? Gotê em qewmekîn. Ev dîneyê hatî bû me da çi bikeyn? Leqed ibte'athena Allah linuxrice el-ibad min ibadetil ibad ila ibadeti rabbil ibad. Xudê Teala em ê firê kirîn da xelkîş ebdîniya ê ku dû rizgar keyn. Da bes ebdîniya ê ku dû bikin bila ebdîniya Xudê Teala bikin. Û ji zulma Van sistemêt em bo xwe danîn û dîv da çîn bo edaleta Xwedê Teala da. Edl da belave bît û zulm û sitem rabibît. Ah ji ber hindê em ê tifirê kirîn. Em bû hindê yê hatîn. Em ne bû dînar û derhema yê hatîn. Ez û tu jî birayê ezîz tivêt em bihê ne bes bû dînar û derhema. Ne bes bû zêr û zîneta û siyara û xanî û xûşya. Metlûb e nabêjim ne metlûb e. Bes divêt ez ji bîr nekem wek musulman min çi dewr heye. Min çi rol heye. Ev nexweşiya cîhan xirekê dibînî çiku ez û tu trîniştîne. Ez û tu paldayne. Ez û tu nivistîne. Û ehlê batil yê şol ken. Jiyana xwe xirekê terxan ken bi wî mebdeê xelet û ez û tu ew mebdeê hosa rast û dirist bes çiku em ê nivistîne lewa em ê digeheştîne vê merhelê. Ji ber hindê gelî xişk û bira evrûke eger sehkê me çi dê bînî hindeka aslan bîr û bawerê bi dîn û diyanet û bisulmanetiya xwe nema. Ji ber hindê sehkê ye gelek cara axiftinê kufrî ji devê hindeka derkevin. Eger bi we'î bît eger bê we'î bît. Eger bi zanîn bît eger bi xêr zanîn bît. Waqi'î wel wana kir ku bîr û bawer yê dî ne bi vî menhecî ne bi vî pêxemberî ne bi vê kîtabê ne bi çi tişta hebîtin. Ew waqi'ê ew dibînî tesîr li hizr û bîrê wî kir. Ji bê bizanît heq û batil kîşke hema ji hemî hizr û bîra revî û dîr keft ji dînê xwe ew îhtîmal e eyalê wî jî dîv de tu wê menhecî de û wê rêkê de biçe heta ber zed bin xire. Fiyete yê dîtir qalibekê dîtir ew e bo xwe hindek îbadat girtin madem ez ê nivêjê dikem ez ê rojiyê digirim ez ê zikata xwe didem ez ê heca xwe dikem xilas. Ev ê ye îslam bes ev şair e wê rê xiyanetê bikem xedrê bikem pişta zalimî bigirim feqîrekî bikujim te'dayê li êkî bikem xedrê li êkî bikem bêbextiyê li êkî bikem bes mesalihê min çawa birêve biçin ticareteke xişiyê tê de bikem hîlê tê de bikem muşkile nîne çunku ez ê nivêje no ev ye hindek kiteka kêm ya may ew bîr û bawer ew ê Xwedê Teala bo pêxemberê me silavê Xwedê Teala ser bin înan dîne xwarê Yêtmayne ser hindê, ser wan bîr û bawera. Ji ber hindê jî Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjît la tezalu taifetun min ummetî zahirîne alel heq. Kitek itmînît û dê berdewam jî hebît. Itmîn ne ser ji wê kita kêm be. Mîne ser wê heqiyê, mîne ser wê başiyê, mîne ser wê qenciyê. Da dinyayê de û di qiyametê de mifa jê bînî. Çiku Xwedê Teala we'dî dete wan. Inna lenensuru rusulena wellezîne amenû fil heyatid dunya ve yewme yequmul eşhad. Xwedê Teala nesretê û serkeftinê bi rizqê kê diket pêxemberê xwe evêt wî hinartîn û evêt îman înandîn. Di vê dinyayê de jî û di roja qiyametê de jî. Wextê roja qiyametê ez û tu rabîn û ew birayê ezîz û yê twekî wî em hemî rad bîn. Xwedê Teala heq û hisêba li gel me diket. Dê li kîrê bî. Wextê tu berev hewzê ve çî. Ew pêxemberê xweştivî û nazdar li wêrê. Eger tu tu ji wana bî ew ê te hejê kirî û tu li dîv pêngavê tu wî çî dibişte te were. Destê xwe dê avê de te te. Eger tu ji wana bî ew ê te qese got bine an te te bîr û bawer pê nebin. Mesîrê te çi bît? Ew tiştê pêxemberî û Qur'anê gotin eger bû heq û waqi pêş çavê te wê rojê dê çi key? Erê bernakevî tu evrûke muracea hesabatê xwe bikey. Sehkeyê xwe tu dikîş meydanê de yî, berevkîrê ve çî? Hîvî û umîdêt min ew e Xwedê Teala çavêt me veketin. Rebbil Alemîn rehma xwe pêxte dilê me de. Rebbil Alemîn careka dî berê me bidete başiyê û qenciyê. Rebbil Alemîn rêkêt şeytana ji me dîr bêxîtin û şeytanêt mirov û cinna ji me dîr bêxîtin. Xwedê Teala mêşkê me bikete serê me de, îmana xwe biêxîte dilê me de, viyana xwe viyana xwe û pêxemberê xwe û Qur'ana xwe biêxîte dilê me de, berê me û rêka me rûn ketin ka xêra dinya me û qiyameta me û zuriyeta me çiye berê me bide te wêrê. Aqulu qewlî hada we estexfirullaha lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن الله قد أمر بأمر عميم، فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه، فقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر. مولانا رب العالمين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم تول أمرنا واحسن خلاصنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. استو، استقيم، تراص. أعوذ بالله السميع. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allahu Ekber. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. قال خشبر إن شاء الله رب العالمين. طاعة وعبادتي توقع كت مزگفت خوش بینک خود تعالى بركته بيختت مال عائلة ودا. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. هر حسا ابروکری دانا کال downtown چه بوی خود تعالی ان خلکی پارزی ستاره کت ان چه بلا مصیبت مازن بو چه نبن. خود تعالی ان نساخا و اوید برین دار بون توی اگری دا. خود تعالی شفا و سلامتی بزیترین وقت بو همیا فرکتن. هر حسا ما گلک روندا خواهی نساخن عندك الخستان عندك المال. ام دعا بو هميا بكين خد تعالى شفاء وسلامتي بو هميا فريكة ورحمة مريت ما هميا بتن. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاء شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم.